Primeiru-Ministru hatete, balkaun úniku sei fasilita servisu atendimentu públiku besik liu povu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, ezisténsia balkaun úniku sai hanesan maneira ida ne'ebé governu halo hodi fasilita servisu atendimentu públiku no lori servisu atendimentu besik liu ba populasaun. Xefe Governu hato'o lia hirak ne'e iha lansamentu balkaun úniku ba Munisípiu Dili iha Administrasaun Autoridade Munisípiu Dili iha kinta ne'e. Parabéns ba imi hotu, tanba buat ida balkaun úniku ne'e ajuda tebetebes, fasilita servisu, fasilita ema ne'ebé hela dook karik, presiza lalais karik, tanba lae, tanba hein, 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 depois sira be servisu ne'e haree dehan, la liga liu. Mai fali, aban fali, lae, ida-ne'e balkaun úniku rezolve problemas barak. Iha prestasaun servisu ba populasaun tomak. Ne'e duni, ne'e duni, di'ak tebetebes, tanba prosesu ida, ita hein, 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 prosesu burokrasia ida be naruk tebetebes, halo susar tebetebes, ita-nia instituisoens Estadu nian mós servisu ladún ba. Tanba ne'e mak kala rona tiha ona, buat ida dijitalizasaun, buat sira-ne'e hotu. Ne'e duni, ida-ne'e para labele mosu. Hanesan ohin, ami hasoru malu kona-ba haree problema sira ne'ebé mosu, ne'e mosu ne'ebá ne'e, maluk balu iha kartaun eleitorál rua. Mas kuandu ho iha, ho ona, buat sira-ne'e servisu ne'e, ita lalika bosok malu ona. Munisípiu Dili sei loke tan instalasaun balkaun úniku iha fatin rua, tanba haree ba númeru populasaun iha kapitál Dili ne'ebé boot tebes, no posibilidade sei instala iha Hera no iha Comoro. Daudaun ne'e munisípiu lima mak utiliza ona balkaun úniku, no tuir planu sentru atendimentu refere sei instala iha territóriu nasionál iha tinan ne'e. Mateus Romário, Mário Ferreira, GMN.